Amen. Tenyih jon tailak teman phei taitam hatüo ke ngohnang. Taitam woilak, Pajai Longwang, yoppu woilak, Jaina Wonang, kemloklak, Jaina Tiju, konnyüolak, Pajai Menka. Teman hatüo toishao lili namno taishao me, hatüo me tao taitam jawe, wong yuplak jingne she teman phei Deacon Doctor Phola. Teman mongmeiye nang ken nang müktishiwa pu Kahwang, jubeki mongjang epe nang te minyong tamnang. Ünu wangpong ümin witpa, wangnyak mongshang jang te pha. Hüyange she iman yahama and all aspects of their life, iman hatüo judge ma jingne, iman jing iman yong me jama. Yishupa maomok me students lan, iman jingne she, vernacular section me, English medium me she, student section ni mo nang, hüyange hatüo students lan maomok nang, iman jingne iman-e yong me jama. Lümshupa me, non-teaching staffs lan, librarian kihpu, hatüo warden kihpu, hatüo development activities te leipalan kihpu, hatüo non-teaching staff MTC me ngohnang, iman yepu shao jingne she yelakpe yongha. Yishupa me, jaiyange tia, MTC me nyoyang peilan, alumni lan maomok nang, iman ministry jingne. Üsheyange iman üyin toishao jingne she teman-e yelakpe yong me jama. MTC, hatüowa Konyak Khongching jing institution ja ngohnang, hüyange yelakpe teman moilan-e Konyak Khongching te vision ümei. Shongman heppa te hangkoma, shao hatüowa shemei she te tailak jingne, jute ümei ma shi teman-e yelakpe yong me jama. MTC, puang, hüyange tenyih, hüke iman process ne mengnang affiliation, Serampore affiliation yahlak jingne she, hüke iman yonge, komi oma lawante, hatüopa process jingne, hatüopa toishao jingne she iman yonge nange jingne. Ünyu mong pha toi yeyangki, teman yelakpe hatüo affiliation process shemeipupa me, hüyange sai kia Serampore affiliate ne menglak jingne she yong me jama. MTC te onge ngepalan nge oklak, hüyange jaipalan jai oklak, mapu developmental activities te tainang, hüyange hatüo process te nyi ngohnang, shinge yampu june ngohnang, hüyange manpower me, hüyange well wishers lan jingne she, hüyange hatüo developmental activities lan lili jingne she, teman moilan-e aomaiye jampe MTC Prayer Day, ünyu Foundation Day, MTC Day of Prayer and Foundation she taitüoh-a, aoyin aoshinne, hatüopa schools development la shi she, shinge ya mei, Kahwange iman-e yinmok sha mei shi. Üne-o well wishers lan-e, time to time taitüoh-a MTC shi she phanang, Kahwange ilak iman-e yinmok sha mei shi. Shao jini ji hai ko moilakpa generation, hatüopa nang ngao me shimu sha she taitüoh-a, aoyin noksa, aoyin noksa, aoyin üyin-e, pan fa tui nang, Kahwange ilak iman mei shi. Yin sa to MTC, or Chakang Chao institution sha ni ji hai ko Kahwang life changing experience institution quality, hüyange nang ngao me, nang ko shimoipa institution sha nang mei me ko sa ti ha ko ya ko next. Ini ko imam moku, nang mei kahtalan teman suk jing nang, nang ne ko ba ko chani chani mei ko ko sa. Nang ya sa, ase ko fa nang ko ba sa nang mei. Youth mo moilan jingne she jela kanang mayang. Sa teman, tenung jaya, tenung wa jingne she jela. Iju, iju i papa. Amen. Oh, sorry. Ong na hatüo kihpu hipak shangne, ümei, tao jingne, Kahwang ma te, ong na meng pha. Ine she, juwan hatüo kih ngaipu jingne teman-o, lai nyüopulan teman yoi institutions te ye tai opa hatüo kih ngohnang, tao, hatüo ükhong me ja, kahta ja manang hatüo kih-e shaoshi. Üne-o, Bumeinok kahtalan teman-e, teman jingne yoppe kümpu. Hipak lippe teman jingne hatüo kih yoppe kümpu peipu jingne, numan te minyong phapu hatüo ngaolan jailamnang. Ine she, juwan mei tai ma, tao, tenyih April liking me, exam haiyange May liking me, hatüo kih sholak jingne ngohnang tao jingne. Numan hatüo kih yoppu me yelakpe jim mo ke she. China teman. Sa tao loklak hem, Jesu song te nang peiya sa tüo kih ngohnang. Jesu inang, tüo nyaipalan, hangke kipalan, üsheiye tangte peikei, toloimei tamphaning, nang üyin yin ya, shonna yin ngohpe, Jesu song te nang peiya. Yahang me to hei nyai nang a, üyin me shang nang a, toloi yemei a, nang mong phei nang a, Jesu me nang mong hümya. Nang ütinglak ya, Jesu-a nyit nangki, yin yehupulan, ütam te peikei. Nang ma-a ngohnang a, Jesu-a nang yamnangpu. Yahang me to hei nyai Jesu-a nyiknangki, yin yehupulan, ütangte peikei. Nang ma-a ngohnang-a, Jesu-a nang yamnangpu. Tenyih üwangne peipulan, hüyange kahta jam topu she ha she yange, tenyih nya deacon lan je kem nang hi she she ye lak jingne she, shaipu hatüo ngin khoka tatan shong ngohnang, teman ongwante hangpu oklak, hüyange ngaiwante hangpu oklak she hatüo jai tamnang. Hatmong me yoppu, hüyange yoppu khapwante phapu hatüo itamnang. Teman phei Mr. and Mrs. Nyapong hatüo Wanching kahta ngohnang, hüyange iman Kohima te toishao lingne tapu, hatüo Education Department me hatüo ke toi linglak jingne she ta ngohnang. Iman-o bumeinok noksa ja ne ikei she iyange nok üla yoppu te mongmei topu phanang. Teman phei jeinao Y. Apang gari sakpu mongmei topu phanang. Hüyange tüome min yenyanpe noksa ja gari sakpu mongmei topu pha. Kahwange moiman yoppu nok ya. Üjaopa, wangdang üyin Kahwang nangte yelakpe minyong phanang. Teman-e taipu, teman-e yahu taipu, teman te wongpong ne mengpu, hatüo üshei nange teman te pha tampu taipu nangte minyong phanang, nange moimanpu, hatüo pünghao, hatüo shinghengin, hatüo toinyu nana, hanghipa nange teman te moiman ngohyah pei. Hatüo mepu teman-e penpong, hatüo mepu monglung, hatüo mepu topu, hatüo nangte phanang. Hüyange hatüo te paowe, teman mongjang, teman yaha, teman mong, üshei Kahwang nangte topu pha. Kahwang, nang mongpu kih-e jonma, hüyange wange ngoipu phei, hatüo bumeinok kaiye, nang ahngching toishao ling oklak jingne she, Kahwang nang yelakpe lam ngoipu pao she, Jesu min me yopnang, tüolan te shingpa nang ngoiye. Sa teman Kahwang ngao jai ngohnang, teman phei yompa phei utan teman peang halak jingne she, jamshe yong, yompa phei utan-a, i shot, phei shing teman sholak, yong jai ha shing teman yong. Taowa hanghi hatüo jailak khei, hipak ütan ja yongnang ngohkei, hüyange taowa Kahwang ngao i ni. Nyishepupa Timothy üpong 4, üleng 18 mei i. Taowe Kahwang shong me, hüyange üyin me ngohpalan hei litepulan ngao phenpa, Khrista Jesu shong me i ngaitampu hei i ahngching nangte ngaokeng phanang. Nange ngaoha konnyüowe tai tamtüoh, hipak me hüyange hipak manngoipe latnyik-tüoh, luwe nan okpu, hüyange nyüopu khongkümpuwe Ti tamtüoh, tingne tamtüoh, heng tamtüoh, hangjingne hanghi hipak me iman ütingpa me nyüopu yinnan oklak. Hüpoi nate shikpu lan-e menge yoi mongpu ke yoi jingne nyüopalan ütap ütap anglak. Hüyange ngaotingpa jailak mepu iman na lüplak hüyange pungao ülam kite tailak. Tüokihpu hipak peikelak. Hüpoi nange üshei me teinyüopu ngohyah, shangpu nentüoh, konnyüopu toi lingtüoh, nange shaoshanpu toi wangne tamtüoh, hangjingne tao shaaji penne phalak yak me teke o taiye ngohnang. Hüyange tao yanlak hipak ngohnang. Taowe hokpu meiye hokyangki. Taowe üshep ngoiye phatyangki. Taowe ütinglakpu angteki. Sha me peiye üjingne khakshupupa shaoshao tamyange ngohnang. Hanghipa Youngwanpa khakshupupa ngaopenpu toishao hünghao tüo nyih üte phalak. Hüyange üte shaha yeji, hüpoi aoyinne i yekulak te kenne tanyangki, iman üshei te tüopa phalak. Kahwang ngao nang teman jamshe, Kahwangpa te teman üyin panpa yoppu hipak ya, yopha. Wangdang üyin Kahwang, nangte yelakpe minyong phanang. Nang ngao, üyin ngao, wange ngoipu ngao, yinyipu ngao, hatüo teman-e jaipu teinangki. Nange temante lam ngoipu ma, nange teman jona. Üyin, yewang ye ngoipu, hatüo üjang ngoi me, hüyange hatüo ngao, teman-e jingne she, teman-e yeji, Kahwang nang. Hüyange üjang yama, ngao. O wangdang üyin Kahwang, hatüo ngao-a, üyin ngao nang. Aoyinne hatüo ngao jailak kei, yinyipu taola. Aoyinne hatüo ngao jailak kei, hatüo üyin nang mei me, wange ngoipu me, toishao me, üshei ngoipu phei, Kahwang, ole shaoshao ümei, hinghao ümei, teman-e wangdang ahngching me taolak jeng ipu ngohnang. Tüokhei hatüo ngao jaiye, hatüo ngao me yahpu ne, teman ngoh oklak jingne she, tenapo temante ngaopa she. Teman üyin, panpa Jesu min me yopnang, tüolan üshei wan mong me. Shotke. Wongpong ngao, hatüo kih-e, jani, itamnang, pumeinok wongpong ngao. Ngoikülak hatwok, 13 February ne menglak, hatüowa Main Church Colony, hatüolan-e, yoppe khampu, hatüo prayer and fasting yahlak. 6 to 12 noon, hatüo kih-e ngohlak, hatüowa yopnok me jemyange, hatüo kih teman yoppe khampu yahlak. Tüokhei, chingmei lam ninge, Main Church Colony, kahtalan, Chanmari ngohnang, PWD ngohnang, Borderland ngohnang, hüyange hatüo Official Seal ngohnang, Midland ngohnang, KCD, New Market, Naga Bazar, hüyange hatüo Chutu Bosti, te ngoi she ngohpu, hatüo Kohima me ngohpu Konyak kahtalan, pumeinok kahtalan, Main Church Fellowship kahtalan. Aohi nokshao yeshaipe, hatüo kih, teman jam she yoppe khampu, nyüohi yoppe khampu yahlak jingne she, peike yo she hatüo Main Church Colony kahtalan-e nang hepu jaine tamnang. Kahta ütam, yoiyoi colony me ngohyangpoi, pumeinok-e, hüyange fellowship lan-e, prayer and fasting yahlante, taowe om ha shepu yang-o, taowe hatüo kih ya, yoppe khampu yah ha shepu yang-o she, kahta ütam, ngoh kama, hatüo me om oklak she, hatüo wongpong jaine tamnang. Tenyih teman mei, taitam woipu jeinao Paijei Longwang, inok noksa, pumeinok te mongmeipu phei, minyong phapu phei, tenap peipu, pumeinok kahtalante, Haying, hangye iman-e hatüo kih-e tam ta ngohnang. Tüokhei, nang hahpu kaiye, nang yingpu kaiye, inok noksa moiman taopalak she monghümpu ngohnang. Tüokhei chingmei lam linge, yopnok yanyang phei me, yopnok ngai hatüo yanyang ngaiwante, hatüo haying, hanghipa nang nong yapei, hatüo haying-e tailak jingne she, hatüo jaine tamnang. Yelakpe, pumeinok, mapu kahtalan-e, envelope me penpong envelope yong mei nyanak phanang. Mission hatüo toishao jingne she yong mei nyanak phanang. Numan lili te yong me, mongmei yahnang minyong phanang. Kahta tama, urong ongwang-a hatüo receipt phapu hangke, she hatüo i iyangki. Pumeinok kahtalan, lungmeilan, teman-e mapu shingnang. Üshong wantia, receipt-a, teman nok me angpu, yoi yoi yang me. Hüyange pumeinok te pene phapu. Hüyangpoi hipak ütan ja ngohyangki hatüowa, pumeinok-a hei phalak japa she ipu, hatüo ngohpu yang, hüyange hatüo ke lei jaipu, hatüo lei jai wante, receipt-a teman-e nyana, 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 hatüo ke, penpong-a shaipu jingne she, office me hatüo ke, short wante phapu ne, yemeng tüopu jingne she, receipt-a nyana hatüo ke phalak jingne she, yong mei hatüo nokshao me, ngohnang ja, yak kei-o, i shipu. Hüyangpoi mapu kahtalan hatüo jiyao. Hüyange, hatüo yahlak jingne she, yetei, kahta ütam ütam yong shangyange yampu. Hatüolan-e yamwante pa hei yetao. Ngohpu jingne she, ai hatüowa, ülangpa te hipupa shemeilang ya. Teman te phalak, taowe hatüopa teman-e yong mei anak wongpong. She taipu phei receipt hatüo mission hüyange penpong jingne she hatüowa linge ngohnang. Yopnok nokshao me hatüo ngohnang. Taowe hatüowa, press lan te yong meiye 12 leaf. Hatüo phapen me i, hatüo kih-e lingkei she ishipu te iman-a 50-50 lingpu jingne she hatüo teman-e ling yiyange, hatüo ngohnang, taowe yopnok yanwante, hatüo yahpu oklak she, hatüo jaine tamnang. Sha-a teman phei hemlokpu jainao iju, Jakphang kahta ngohnang, Kohima me lainyu ngohwante yong active youth ja ne ngohpu, theological student ja ngohnang, iye April me sholak she iwante hanghi sholak, hanghi course sholak, she kahta jam yeshingpulan ngoh-o, iya Jakphang pumeinok kahta, Jakphang youth hüyange Kohima me lainyu ngohwante yong active ngohnang, aope anytime Kohima te takwante iya yonge teman pumeinok me shangnake mei ya ngohnang. Hongnyih mei mei tapu tenyih hata i hemlok pening. Shipu jingne yong mongmeipu phei ite phayangki, hemwing ümei lok tampu jingne she minyong phanang, pumeinok kahtalan-o, i studies jingne she, hüyange sha-a final year she kema, more tension na ministry hangke linglak, further study tailak ya ministry te yulak shipu te ngohnang, taowe iye yan jingne she yelak phei yu hung hung phei she, hatüo jaine tamnang. Kahwang ngao te lei ji ha, Timothy üpong, nishepu-a Timothy üpong 4, üleng 1-pu 8 ngoiye, hatüo temante iyangki. Shinmang. Shinmang iwante, kahtalan-a hatüo shinmang-a, hangke ipu hei jaipu jaipa, ülaolan shinmang iwante, meiyang shangnang yetei. Hatüowa shinmang hei she. Hüyangpoi shinmang, taopupa, taopu nyu hatüo shinmang iwante, yonge shangnang te inang. Tao, ütam ütam shinmang ngohnang, hatüowa yepi. School days me ngohwante class 7 result ngailak. Class 7 result ngailak, hipak me, hatüo shinmang ja yonge hatüo. Yonge mong te takpu hatüo shinmang ja ma yangki. Noksalan ti, yong noksalan hatüo shinmang hei ja she, inyupalan noi. Ai, taowa fail lak, taowa fail lak yang yonge mong te hatüo fail lak. Ütingting me result ja te tai wante fail ja mo. Ai, shinmang ma taowa, hatüo ngao, ngao shingpu te taowa, hatüo yeshingpu ne mo. She. Shinmang mangpu-a, hatüo ke ngohnang, mangpupa te, mangpu nyu te, yonge taknang, ipulan-e, kahtalan-a meiyang shang inangpu hatüo te. Shepeyongpu, shaoshipu nyi-o, incident on the spot. Ngohpulan hei, hatüo yong hatüo mong te tak taipu japa. Ülaolan-a, oh, hüke ngohpu-a, aya, Shi ngohyang te. Hatüo tokte feeling yenang. Feeling yenang. Unless one of your family died and you are weeping over that, hatüo family noksa iwante, maya hoi jawante, jutai noksa wante, hangne moi feeling yenang. Hatüo ki ngohnang. Ünyei ne, jalalan jingne she, naoya naoshilan jingne she, üpupalan shangyang phei, iman mongshangyang phei, iman shaoshiyang phei, iman shinyüoyang phei, iman shopyang phei. Hatüo i kema-a, hangkipu yapei no she, tainang. Üpa, temante ihampu-a, shinyüopu hipak, onge shinyüopu hipak ja ngohpoi. Hüyange, nang wi kahta tapu, hatüowa pumyang, teman tüpjing ngao üpong shingnang. Hatüo üpong ya, kai, hatüo yahyange, nok te yong, hatüo shangnang ke ki ongyange, nangpa nang nyilan teman shangnang, ünok me, hatüo üpong ya kai, hatüo ngohhapu ja. Lok te hat she teman i, hatüo lok pi yong ngohnang mei. Hatüo ma teman jeng yenok ji te hatüo, tenyih ma ya ak te yong, koyang, te yang phanang. Üshong man tia, lungmeilan i jaipu hatüowa, nük nyu hahpu shi. En hatüo, üjoi, hatüo ngaipu, hatüo ngaipu, üshong mo wante, koi la nyu yong meinang mei. Tüowa ja hatüo koi ne pa ja i ma hayang. Hatüo kipu, pungao i phante, hanghi jeng i pen no. Ütingting me shinyüoyang ipu-a peipu-a. Ütingting me hatüo ngohhampu-a, shaoshipu-a. No, wangsampu ngohpu-a, hangke ngohyah pei no she hei, hatüo kih-e tainang. Bible mepu pungao iwante-o, Jesu shaoshipu jeng i kema. No, Jesu penlan shinyüopu jeng i kema. Paul-a konnyüo ngao me i shaoshipu jeng iwante, teman hatüo feeling-a yenang, hangne hatüo teman experience ne yemeng. We have not experienced the pain, the suffering. We have not experienced the hunger. Tüo jingne, hatüo teman mong ne meiyange tak-a jete. Hüyangpoi aope hatüo ken me, shaoshipu peilak hei, aope shinyüopu teman haolak hei. We feel, we feel it. And everything that we say, everything that we hear, really mean it. Hatüo temante, hatüo shinge yenang. Bumeinok-e shonne, pangjam me ngaopu taitam me shonne, hipak ütan ja, sports ministry jingne she training ya, hatüo kih-e ngohwante. Indian Ocean, nang me hatüo training center ngohyangki. Hüyange hatüo te, napja, go and pray, go and pray she hüyangki temante. Go and find a partner and pray she. Teman mapu hatüo training yahpu hüyange, nang phei partner ja, shemyu shempa ja yahyange, jamshe yoppe kemtüoh. Tüonapa hatüo tam. Hatüo tam wante, taowa, üpheipu shempa yanang yonge shepu, hatüo yahkema üme seriousness yenanglak. Üpheipu shenhao ilan yahkema, hatüowa, ülao activity tamwante, ao shingpu phei me hangke tamlak yeshingpu phei, hanghi ilak yeshing. Tüo jingne, üpheipu shenhao ilan-a ye iyanang taowa. Üphei jing-a lungmei ya, she iyange, Orissa mepu hatüo Raj she minpu hatüo payong ja. Iya hatüo wante almost 50 ngohpu nyu wangpeng-a. Hatüo payong ja yayangki taowa. Ai, come, let us pray. We will pray together, she ite. Hatüo iye, yoppe kemwante, shangnang ke, hatüo payong-o üjingne yop, tao i jingne yop, teman training jingne yop, hüyange yoi ministry jingne she, noksa jingne she, hatüo yoppe kemwante, yeshingpe, mükpi ngaiye, mükpi me yoppe kem shipu te, yeshingpe mükpi ngaiye yonge hatüo, nang yoppu ei taowe, yoppu, mapu yoppu. Hüyange hatüo nang hangke yoppu she kema, inside pu Indian Ocean ngohpu me, hatüo me, hatüo ship kempu yang, fisherman yak opalan, yak opalan ngohpu yang, no. Hatüo aohalan, hatüo lan, mapu, hatüo ke kempu yang, wangyang ke apa ngohpu yang, the wave of the ocean is rolling, no. Hatüo ke iwante, Bible mepu nyüopu ngao-a, nangte, hatüo meke nyipu jingne she, mongte liye pei. Hüyange hatüo wante, yopwante, üne, mongte take yoppu, hatüo ke feeling pei hatüo ngohnang. Hüyangpoi, shaipu ke, shaoshipu yahao wante, hüyange yahaopulan ya, hatüo ikema, shangnangpu seriousness-a yenang. Feeling-a yenang. Hatüo ke, teman-o Bible me shaoshipu jak iwante, Bible me hatüo shinyao yang ipu jak iwante, satemanpu jak iwante, takatenpu jak iwante, we don't feel because we have not experienced. And I wish all of us experience. Teman-e experience ne mengma, yong meiye shintelak she mong ang tenang. Aope Bible pungao te leilak kei. Teman-e Bible te lei taiwante, Genesis chapter 5, üpong kahta myangan üpong wok üleng nga hei wok me teman-e nyipu-a, the Lord saw how great man's wickedness on the earth had become, and that every inclination of the thought of his heart was only evil all the time. The Lord was grieved that he had made man on earth, and his heart was filled with pain. She teman ngenang. Hatüowa nyupalan mapu ngohnang, hüyangpoi nyupalan mapu ngohyapoi, khongkümpu hatüowa yeshing telak, experience ne yemeng kelak she tainang. Hüyangpoi hatüo me jam ngohpu nyupalan, ütam-a hatüowa, hatüo Jesu hatüo Kahwang mongshangpu ke, mongmengpu ke, ütam nyupalan-a tenap hatüo me shot ngohpalan, I'm sure numan hatüo experience ne meng ngohlak. Kahwange moimanpu phei hayimlan pha. Hüyange hatüo hayimlan jingne she, hipak phei me Kahwang te yop. Kahwang te yop shipu te, hayimlan-a ngao me yeja. Nang taipu ke nang ning me yeja. Ha, nükha te nyik shipu te, hingtapan taowa shempalan phei hingkem hake she. Ünme, yoppu hipak noksa, yoppu hipak yaha shi itüo, chingyang me. Napning nyupalan shinleu tüo, hayimlan-a shi ngohyange. Nyitning nyupalan toiling tüo, hayimlan-a waka. Yaning nyupalan-a yop ha shi itüo. Kahwang shongte pei ha shi itüo. Hayimlan-a jokaka. Ngohpu noksa ütam nyupalan-e hao ngohnang pei. Hayimlan taiwante yong mongshangnang pei. Hatüo experience ne mengpu nyupalan ütam ngohnang pei. Kahwange, kahtalan teman yo ong meiye, i lipu me, in his own image, linge ngaiye. Iye ngohpu kih-e, iye nyikpu kih-e, iye taipu kih-e, men ngoh kei she, linge ngai shipu te. All the time, all the time, evil in his heart. She teman-e ngenang. Toi meng linglak, ümeng linglak khei, hipak phei me, i mongjang me, kahta mongjang me. She teman-e hatüo ngenang. Hüyange hatüo kahta mongjang me, ümeng linglak khei, ünu omlak khei, ngohpu hatüo ngeyange, Kahwang mongmengpu, Kahwang mongshangpu, Kahwang shappu, hatüo kahta nyangan üpongpu üleng nga hipok me teman-e ngenang. Yalak pe inang, hatüowa, hatüo me jampu, hatüo kahtalan khongkümpu-e experience ne yemeng ngohlak. The pain, the suffering, the grief that God has gone. Hatüowa few families, few families, hei hatüo me experience ne meng ngohlak. Exodus, Woiteilai, üpong 32, 32 verse 7 te leiwante, Then the Lord said to Moses, "Go down, because your people whom you brought out of Egypt have become corrupt." Kahwang kahta, Mosa Kahwang kahta she teman-e shingnang. Hüyange Israel-a Kahwange lipu jat she, Kahwang kahtalan she teman-e ngenang. Hüyange Kahwange yong meiye, shüpshipu phei, kahtalan mane yetamlak, kahtalan shaoshi ne yetamlak, kahtalan-a taowe yin tamlak, kahtalan-a taowe shemeipu nyoi. Hatüo nyoi te yah ngailak she taipu phei, Mosa te nang kahtalan yahyange Kanan te tai. Egypt mepu yahyang tüoh she nyitshipu, Mosa me woiyange ngaishipu. Kahwang phei ngaolak jingne she, Kahwang phei haolak jingne she, Israel shangshi ilak jingne she, ongwante, Israel-a hanghi lingpu shi, iman-e, iman ngohpu, hun, hatüo ngaiyange, hatüo shai jamyange, iman-a, hatüo maihu, hatüo idol lingyange, iman hatüo yoplak jingne she, kahtalan hatüo toi lingpu, hüyange hatüo ke yoppu kamo, hatüo jeng teman-e ngenang. Hüyange hatüo ke yoppa ne hanghipu shi Kahwange Mosa te ipu ngohnang, "Go down, leihi tüoh. Nang kahtalan te, nange woiye yahpeipu kahtalan te, Israel kahtalan te, leihi tüoh. Because your people whom you have brought out of Egypt have become corrupt." Nange Egypt mepu yah ngaipu kahtalan, hatüowa yo, onge shaji, ine yemei, ine yemei pe mengki, ünu, ome ngohnang. Leihi tüoh she, hatüo ke ipu teman ngenang. Mosa leihi wante hangke ngohpu shi, they were all worshipping idols. They were all worshipping idols. Iman-a, iman yenipa Kahwang te yoppe kame yeji, hüyangpoi ülao iman-e yakka te nang kai. Hatüo te yoppe kame. Iman-a Kahwang yetai tepa iman-a te ngohyangki Mosa iman-e. Kahtalan Bible me iye leiwante, ünu ongpu, hüyange Kahwang mongmengpu, Kahwang shappu, kahtalan ngeyange hatüo teman-e ngenang. Even if we are corrupted, even if we are sinners, even if our heart is all the time willing, loving to do evil, God still loves us. Ünu ome, toimeng menglak jingne she, hüyange ünu me yeyang ngohyangpoi, i shisho me yewang yang ngoipu phei ngohyangpoi, Kahwange temante kennang, hüyange Kahwange temante ngenang. Kahtalan, kahtoknyu kahtalan, hatüo kahtoknyu, corrupted world she inang. Ükan pi me corruption jeng hei inang. Yemeipu jeng hei inang. Why? When we say our state is a Christian state, teman kahtok-a Christian kahtok she iyange, hangne Christian liye yengohpu shi? Hangne teman kahtok me Kahwang mong hahpu iye yengohpe, hangne ülaopa Kahwang te yoppe kampu shi? Hangne Kahwang yeshingpe ngohpu shi? Hangne toimeng lingpu kahta ngaipu shi? Hangne telapu, salampu, noksa me jingme yenangpu, hangne ngohpu shi? Christian noksa she iyange, Christian kahta she iyange, Christian kahtok she iyange, hangne ünyu me mapu shi teman-a? Kahwange teman-e ling ngaipu-a, ipu me, iye mongpu iye linglak jingne she, ling ngaipu ngohnang. Teman kahtok te leiwante challenges mapu ngohnang. Taowe nyasa 1976 me hei, May 5 me thorom ne mengpa. Noksa nga kahta pen me wok Tawang ne baptipu. 1976 me Bapti-e wangpu jingne she, chingshao-a teman jongwante, hatüowa yonge, hatüo thoram ülam napa yeje. Hüyange, piphang me, pi ja, niyangki temante ipu-a, hatüo pi tang me muhangpu ja, kahta mama, she ipu, taowa ngepu. Lungmeilan hatüo me, mapulan-e, hatüo thoram üwang ni mepu hatüo ngelak, shinge ngohlak. Yakju-e toilingpalan, üten ngohnang pei. Manghupu-a pi tang me mu ngohpu. Yupi jing shim phei-a wipa lai ngohpu. Taowa na sha kahta, shangnyu kaiye yekem ok, hangne wipa te nyampu jingne she. Hüyangpoi Khrista pungao ümei ya peipu jingne she. Taowa sha mu wongte, Konyak kahtok te, teman-a kahtok te, hatüo ke ma. Hatüowa Khrista peipu jingne she, peipu ngohnang. Teman kahtok to, konnyüo ngao laiye, kemwante, konnyüopalan peiwante, hatüo me teman phei, teman nyupa, shaoshanpa. Konyak jingne she fatherly figure, teman phei ngohnang. Hüyange, teman phei Reverend pa, hipak lao linge, Konyak wangjam me shaoshan yang phei, konnyüo ngao laiye, Konyak kahtok te kem yang phei ngohnang. Lungmeilan hatüo me ngohnang. Konnyüo ngao laiye kem ngohpalan. Konyak kahtok te, KSU jingne she, hüyange hatüo wangjam jingne she, kem yongpalan ngohnang. Hüyange hatüolan-e i kema hei, yonge hatüo meiya shepu. Hatüo kana she tainang. Konyak kahtok te, pungao ümei, konnyüo ngao le kemwante, ahngpalan-a, hatüo ngao yejaihu, Kahwang ngao-a yejaihu, hakpa lungpalan-a, hatüo ngao-a yejaihu, naomeilan-a, hatüo Kahwang ngao-a yejaihu. Yeyahlak, konnyüo ngao le ne tapei, she ipu, hatüo pungao teman-e jainang. Hüyange hatüo pungao teman-e shingnang, kahta teman hatüo haoyangki. Hatüo kih-e, teman kahtok te Jesu Khrista pungao ümei ya peiwante, teman-e yeyahpu kih-e, teman kahtalan-e, teman ahngpalan-e, teman üpupalan-e, Kahwang ngao-a meiya she layangpu kih-e, Jesu Khrista hipak pao, yo onge, konnyüo ngao laiwante, Jesu ngao te yejaipu hatüo ngohyangki. Konnyüo ngao laiye peishipu te, konnyüopalan te, hatüo hahya, hatüo yinya she yeji, hatüo inya she yeji, hüyangpoi tinok te tapei, tinok te tapei. Tinok ma ülao rituals, no. Hüme hümpu ülao toishao linge ngohnangki, hapu naopai ngohnangki, nok te ta-o, no. Tinok-a shakpu ja ngohnangki, tinok-a mongmeipu hatüo taitüoh ja ngohnangki, tinok te tapei, nok kepe. Konnyüopalan-a, yo onge shinyo peishipu te, hahlak jinglak-a hatüo nok te, hatüo jing te peiwante, yangwan nehoi, yangwan nehoi jetaolak haiya she peishipu te, tinok te tapei she iye tai. Shinyo-e tai. Yingye tai. Hatüo haowe peipu, Konyak lungmeilan ngohnang. Hüyange tenyih jalalan temante hatüo jeng i kema, hangke haoyahpu iyapei no. Tainang. Hangne tenyih teman kemwan-a, we have money in our pocket. Wherever we go, even if you are hungry, you have hotels to eat. No. Shinyo yapoi, hahlak jingne she, hatüo hotel nükyang yang pei ready made. Nange hanghi ha, pu tai, hatüo yuwan-e phalak hatüo ngohnang. Yeshingpu kente ta yapoi. Hatüo jinglak-a hei tüolak. Shilak kena hei tüolak. She tenyihpu ju-a teman-a hatüo ke ngohnang. Hüyangpoi teman-e pupalan-a, yonge shaoshiyang phei, many were rejected. Thoram ne mengpu ütam. Noksa me konnyüo ngao le kemwante thoram ne menge ütam. Thoram ne mon menge hatüo ke monglak ngohyangpoi. Chingshao kahtalan-a, hatüolan phei yejempu. Ai taiya Konyak-a toilingpu. Chinghe pan toi lingpu, hüyangpoi hatüo thoramlan mengpalan, chingshao me noktan ja i ngohpulan-a, hatüo thoramlan mei, hatüo thoramlan mei, jemme kahta yeta, ai yeta. Toi yelinglak, iman-a yoi yoi me ngohya. She, hatüo kih-e, Konyak society, hatüo kih-e, ngoh pei ngohnang. Tenyih, many of us, Kohima me ngohpu kahtalan, khongkümpu, chingji nokji te, yikema, you will find yourself nowhere. Nanga, chingpalan, nang pheipu nang, nyupu wangphei nang wen phei, ngao ne shi iyapei, iman-a, ching me ngohyange yong, hupa ne meng taiye, nanga iman mei ngaopu ye-ok, lungmeilan mei ngao ne shi yo iyapei ye-ok, nahalan mei jam ngao ne shi iyapei, nahalan-e iman-a yoi yoi ja she. Ja phei ngao ne iyapei yemei, ja phei shot ne shi iyapei yemei. Hatüo kih-e, lungmeilan, Kohima, lungmeilan, haolan phei, chingki nokki te. You find yourself nowhere. You cannot accompany with anybody in the village when you go back home. Noksa chingki nokki te lei jiwante. Jakan me ite unang ngai yang me jakan me. Hangne iman tai shingpu-a, phao te tailak jeng hei ilak hei. Mei lak nyak unglak jeng hei ilak hei. Iman-a ka man meilak jeng hei ilak. Hüyange hatüo ken me tung iya fit ne yem ne. Pu jingne, iman hei shot te ngohwante, iman hei shot lak hipak-a yenang. Hüyange, nanga line ne we, sahapa pu ne meng, nang shaopa nang phei jam me, üshong wante na awante, ei taiye, toilinge chingshao me, wone wange, hatüo kih-e, jam ha jam ki ngohpalan-a, sha, nang phei shot lak, nang phei waolak-a, ei, iman-a sahapa pulan shi iyange. Nang phei shot te iman hipak yewinpu. Nanga aoyin phei yewaope. Tüokhei hatüo kihpu, hatüo kih-e, üting me thoram. Thoram ne mengpalan, üwangne thoram ne mengpalan-o, hatüo kih-e hao. Toilingpu-a tei, ngaopu tei yapoi, hatüo they are always rejected. Theological institution te taipulan, teman-e, Dreams Unlimited lan-e ngaipu video ja, before and after, hatüo video leipulan nang mei. Bible nyüo me, hangke mo Bible nyüoyang phei me, hangke mo no. Bible nyüoyang phei me, samba lan, tangte lei jing iman mei ngao ne shipu iman-e, tolan-e Bible nyüoyang iman-e ja. Iman-a yongnok jeng hei ilak, pangjam jeng hei ilak, ülao ülao toishao jeng hei ilak. Teman mei hatüowa, hatüo, teman-a iman mei toi yinok. Teman-a iman mei shot te yinok. Always aside. Hao pei, peiyangki, hüyange hao peinang. Hüyange Christian ne mengpalan, üwangne Konyak kahtok te thoram mengpalan, hatüo haoyangki. Tao jongwante, chingshao me, yoi jeng ye ong ipu ki tainang hüyangpoi yoi lingpu jeng ipu ki jeng witnessing, toishao jeng ipu nang. Nyasa chingshao me toilet ta yenang. No toilet in the village. Hüyange aka chingyang la kai ngohpu. Tüowante, General Secretary ne ngohyang jing. Student Union yo, ong shangne. Hatüo mangmupu, hatüo hutupu, hatüowa, üpalan-e ling ngohyangki. Hüyangpoi chingshao jeng iwante-a, hatüo me lungmeilan ma ngohnang, every one of us have participated in that. Hatüo jeng linge peiyangki. Toilet jeng iyange hipak phei me, chingshao me, student mission nok me. Hatüo iye, toilet ling tamyangki. Ak ponna hatüo ak chingyang la hei ngohpu hatüo ngaoyange hatüo ponna tamyangki. Tenyihpa hei üjing-a chingyang te kem lei shi yapu, lüppu yapu kem. Chingyang ma lüppu ha oklak yapu ngohyangki. Hüyangpoi üshong wantepu chingshao tai kema. 12 noon. Nyih nying 12 baji men hoi, nok te ongwante, nak-a jongyang hei onglak ne, hangne nok-a jam lui yong. Hatüo kahtok shaoyange, level ne menge, lingpu hatüo nok-o yeji, hatüo iye ngoh jongpu hatüo Konyak ngohyangki. Hüyange hatüo ipu kahtok jeng hatüo ipu, juwan jam, Christian jat ipu-a, Many people don't want to accept. Don't want to accept. Hüyange did not accept also. Yonge korama yejalak, yelinglak, yemenglak she hatüo kih-e nyongyangki. Hatüo kihpu ju ja me, Konyak hampa nao melan, Konyak jutai ngohpalan, Kahwang ngao hangke jalong tamlak, hangke jalong tamlak. Konyak kahtok te, Konyak chingnyu chingha te, hatüo Jesu Khrista pungao mei hangke pong tamlak. Kahwang ngao-a hangke nyüolak. Yonge lu-e taiyange, hatüo kih-e iman yongpu iwante yong mongmei tenang. 57 years ngoipu yang, Mon Theological College epyang phei me 57 years. Hüyangpoi, tenyih te ngoi she affiliation man ya-o. Tenyih te ngoi she infrastructure man ya-o. Hangne, teman meitam yejapu khei. Meitam yejapu. Konyak kahtalan, hatüo MTC joklak jingne she meitam yejapu. Hatüo Christian schools lan linglak jingne she meitam yejapu. Mimi. Ya ngenang. Why kabaddi is known as the national game of India she iwante, everybody try to pull his leg when he try to reach the goal, the line. She, yeah. That's why kabaddi is a national game. She, yeah, hatüo kabaddi jang, yeah. Jongne yetam, teman-e, jai ja jongne yetam. Advice te pha, encourage ne yemeng, tüolei me bahai we try to pull back, jai ja, ye tamlak jingne she, tokphei te ye tamlak jingne she, nangnang. Kahtoknyu toishao ma-o, let us be at the back. Jai ja tokphei te shonge, taitüoh, chalo, lintüoh she, hatüo ke yonglak jingne she, nangnang. Yaha ma-o, yaha ma-o, nangnang jai ja jingne she. Pa she pa khei, pumeinok shaoshan pa shaoshan nyulan khei she, iman-e yoppe kempu wongpong ne yejilak she yeji. Every family, noksa, Kohima pumeinok noksa kahtalan, every individual, every night, nyupa üjing yopa. Yen, tinok noksa, yaha me, wong yenang pa mo kema, hangke pumeinok poilak. Staff lan, shaoshan pa shaoshan nyulan, yaha me wong yenang pa mo kema, hangke pumeinok yaha me woi oklak. Hangke yaha me teman, yin me oklak. Tüokhei, teman-e, ja ja te, jemlak yang. Wongnange tamlak yang. Come, let us do together. Please do for us. She teman tokphei me support phayange teman lilak wongpong yang. Sa aipu kih-e, tenyih-a MTC Day of Prayer hüyange foundation ngohnang, hüyange hatüo me yaha me jonglak, Konyak teman jonglak, MTC linglak, theological education te emphasize ne menglak jeng tao ipu-a, hatüo taiyange ngohnang. We should all participate. Menyihpu hat me, teman te hatüo iyangki. MTC principal pa J. Theklong-e, mawang mawang-a MTC jingne she yoppu shi wante shaipu men offering, tenappu kihpu. Hatüo offering-a, Konyak Baptist Pumeinok Kohima, 30,000. Offering me peipu 30,000. Sheyange MTC Day of Prayer jing hatüo ngi ne shon. Hüyangpoi iye tenyih nga shangnyak te ipu-a, individual-e pao mei kapa envelope me nyanyange hatüowa i-o tak ngoh, ep-o tak ngoh. MTC te shonpa. Hüyange pumeinok-o offering hanghi phalak hei, hatüo shonpa. Hüyange hatüowa MTC jing ko ma hei. Shi ipu jai wante, meitam MTC lingpu, MTC linglak me teman i meitam yahlak yang-o she, hatüo kih-e taipu ja, hatüo shi yapu ja, ngoiyangki. Konyak kahtok me, sha-a yonge challenges yong, Christian ne mengnang, pungao ümei-a yonge hatüo ja won tepu. Hüyangpoi challenges, all the churches, Konyak pumeinok khongkümpu me, hatüo challenges-a to witness Christ daily in our life. Hipak phei me, nyih jai she Jesu Khrista saki phaoklak. Hatüowa yong toinyu ja ngohnang. I'm sorry. Hatüo iwante, ye ilak ngao yo ngohnang ok, ümeng winpa. Hüyangpoi, Konyak nyupalan jang iwante, Tumjing pastor-a, taowa Tumjing pastor jang inang, hüke ye mo ase, hüke ling ase, iye, taowa Tumjing pastor. Tumjing pastor-a, Tumjing hangki aki oklak ji ase. Tumjing pastor-a shiki, Konyak me maximum ngohnang. Hüyange hatüowa hangne, because church members do not encourage our pastors. Hatüo ngohnang. Hüyange, church members, all of us, congregation, teman-e hatüo saki phaolak, hatüo Jesu Khrista mei jeng saki phaolak a, pastor te yejam okpu jingne she ngohnang, pumeinok pumeinok wa. We only look for a milk. We don't want to eat solid food. Tamyange yipu tenang teman-a, shenyai tuai phapu tenang. Nyik mei, no. Teman mongnang tamlak hatüowa yahapu. Teman pu toi. Teman-e ei she ilakpa, pa she ilakpa toiya yelengpu. Hatüo teman mongnang. We should look for a solid food to grow in our spiritual life. We need to grow. Teman jonglak yang, hüyange hatüo jonglak jinga taowe hanyoi shaote teman jam hangyangki. Tenyihpu ju, shaipu kih-e, ünu pewong chingnyu chingha khongkümpu te konnyüo ngalaipu ngoitepu. Chingnyu chingha khongkümpu, theological institution te, Bible college te taiyange nyüopalan ngohnang, toilinge peinang, yonge mei, yong meinang. Hüyangpoi tenyihpu ju me challenges te yong ja, we all look for specialized people, specialized in our own field. Nok wilak jak iwante, nok wiye pa songwan ya Konyak, tenyih ngani pulia, no, ngani pulia, tinok wilak tawei, hatüo hipak phake yo she, nan phalak ngaowei iyange, wipu, ching ship ching nange. Tenyihpu ju ma, nok wilak jak ikema, we go to the architect, we go to the engineers, we go to the professionals. Tao hüke nok wihu te nang yo, room phalan, hüke wipu meilak, hanghi yahpu meilak. Professionals yahpu mei. Gari saklak jang iwante, teman-a, aohipa gari, hanghipa company, shemeilak. Features, hatüo yangpu khei. Hahin, jang iwante, which food I should eat? Aohipa shemeilak shi üjingne. Minerals, vitamins, no, protein, examples, tao shingpu hei inang. Hanghipa, hanghi-a tao hanghi taolak, hanghi-a tao hanghi meilak, hatüo yamyange hanang. Theological institutions, seminaries ma-o, hüyange hatüo konnyüo ngaolelak jingne she, we look for specialized people. Yong mongmei te nang, mowang pandemic ne mengyange theological institution te jita tao. Hüyangpoi teman pumeinok me, hatüo me, pu paiye jongpalan, hatüo pumeinok me bapti yange member ne ngohpalan, hüyange hatüo pumeinok me, yong active ne mengpu, naoya naoshilan, nyupalan chingli nok ki me, membership chingli nok ki me ngohyapoi, hatüo Kohima township lan me yong active ne mengpalan, iman kahta ngai theological institution te, hatüo Bible nyüo ne tailak hei, she ngaipu, shaiyange yong mongmei tenang. Mijak media, mijak media, taowa government officers ja ne ngoh shipu, officer hatüo angtüohyange, resignation phayange, taowa Kahwang shaoshan ne tailak hei, she yongpulan nang. Taowa businessman ja ne ngoh shipu, heilaiye. Taowa Kahwang shaoshan hei she yongpulan nang. hatüo nge peiyangki. Tinok-a yong haka lungnang. Hüyangpoi hatüo wongpong aji mission field te tailak, Bible nyüolak, mission field te tailak she yongpa, yongpu noksalan mapu mijak mili me ngenang. Tenyih teman jingne she hatüowa yong challenges ja ngohnang. Hatüowa teman mük yeplak ja ngohnang. First class students, secular me first class students ngaipalan ütam ütam sha pa theological institution te taiye ütam ye ainyopulan ngohnang. Tenyih teman challenges-a, tenyih teman challenges, tenyihpu teman pumeinok me, tenyihpu teman üyin me. We go to church, but we don't worship. Yopnok te teman-e tainang, hüyangpoi Kahwang te kümlak jingne she yeji. Kahwang te yopnok te peiyahpoi, we don't worship. Shempa-e nante, are you coming to the church? Haolak jingne she. Yopnok te ji tailak jak iwante, nyi hei mo-a, wipa, wipa shaklak, üne nyi hei mo yenang, she haipa hatüopa jeng. We sing songs, hema loknang, but we fail to worship. We fail to worship. Hema yong mei lok shipu te, Kahwang müktishiwa tamlak, taowa hatüo hemlokpu phei, Kahwang müktishiwa tamlak loklak she yetai. Not pao pha ma, nyampu phei lok. Kahtalan shishao me, pao pha ma, she pa hei lok. Hüyangpoi hema lok shipu te, Kahwang müktishiwa tamlak, Kahwang te yoppe kamlak hatüo hemlokpu phei she teman-e yelok. Konnyüo ngaolaipu te jainang. Yopnok te peiye konnyüopalan, konnyüopalan-e konnyüopu te jainang. Hüyangpoi, jaiye tinok, yupi, hatüo konnyüopu jai shinang, she hei jaipu japa. Hatüowa üte ipu yang-o, shia teman-e yetai. We listen to our sermon, but we don't worship God when we listen our sermon. Yopnok yanyange, tenyih kupu konnyüopu-a yong meipu-e, hanghi meipu shi she, the way you deliver your sermon was very good. No. Hanghi meipu shi te konnyüopu style pa meipu-e, hüyangpoi in context, hatüo text pa yeji, no. Kahwang te, hatüo konnyüopu jaiyahpoi, yeyong yekam. We serve in the ministry. Toiling shaoshanlak jang inang, taowa wangpeng pan shaoshan nangpu, wangpeng telem, pumeinok mission nang ngohpu te, taowa deacon ne wangpeng pen ma nga shaoshanpu te. Jubilee me hangne te, hatüo tokma yephapu, certificate yephapu. Shepu te she, mongmeng ne jainang. Hüyangpoi, did we worship God in our service, in our ministry? Wangpeng halan toiling shaoshanpu me, teman-e Kahwang te yoppe kap yah-e. Challenges üyong, challenges üyong tenyih-a hatüo ngohnang temante. We go to worship, but we fail to worship. We sing songs, but we fail to worship. We listen to sermon, but we fail to worship. We serve in the ministry, but we do not worship. Kahwang te yoppe kap lak-a, hatüowa jing. Kahwang shinglak jinga, üting ngohnang. Let us not be in our own comfort zone. Kahwang toilingpu, Kahwang shaoshanpa jang shi iwante, pumeinok me ülao ülao toi lingpu me yeji. We are all Christians. We are all equally responsible. Jesu Khrista, ni she peiwante, nanga pastor la phei nante, hatüo ni she peiwante. Nawa, nanga Sunday school na phei hatüo she yeji. Nanga deacon pa phei hatüo me yong. Hatüo me tomak she yeji. We were all facing the same place. Jesu Khrista, yu wante, wangdang hangjing jeng iwante, ngaopu jeng iwante, teman khongkümpu jingne, ngaopu nyoya, ja hei menglak. Yoi yoi ye menglak. Ja hei menglak, hatüo ken me, teman te ngaopu ngohlak. Hüyange hatüo kihpu ngaopu hipak me. Tenyih teman kahtoknyu me, teman te wongpong ne mengpu me, teman te meipu ken me, taowa hatüo shotjing me, hatüo shotjing me shotpu yong me yo, sofa me oknang yo, shipu hatüo me shot jange, hatüo toiling kema, yameilak. Hangki, kihpu-a, ai, shinang yo. She ki kema mamshe shonnang. Hüyangpoi, ish, shinang ya. Ki kema mamshe shon. Hatüo kihpu jang. Tüokhei, Kahwang shaoshanpu me, Kahwang saki phapu me, teman equally responsible. Yahyange, from our comfort zone. Teman teman toloi meipu ken mepu ngaiyange saki phalak kema, Kahwange yelakpe moiman lak. Hüyange shaoshanpu me, Kahwang shaoshanlak jingne she, teman üpupalan, teman pheipu lungmeilan-a, hanghipu ke, Konyak chingnyu chingha te, hüyange üpi shi te, no. Sha tampu, Myanmar ne tamyapoi, teman kahtalan-e ja, hatüo kahtalan te, teman-e konnyüolak, teman-e pungao meiya, nyüo tamlak pongpong she iyange. Boundary kaiye konnyüo ma leipu, hatüo shaoshi, shinyüopu, wangshangpu, hatüo, nanne, shaoshan-e, toilingpu she, ipu ngohnang. Hüyange, hatüo hite phei, teman sha yeji hüyangpoi hatüo institution me, hatüo institution me, teman-e Kahwang ngao nyüo tamnang, hüyange hatüo me nyüopulan-e, shaoshan, ja longnang, she hatüo ke MTC-a ipu ngohnang. Tenyih teman pumeinok me-o, we cannot serve, we cannot do ministry from our comfort zone. We need to come out from our comfort zone. Teman toloi meipu, hatüo mepu ngailak pongmo. Tenyih yahyange, jacket ümei shaoyange, wangshangpu phei she iyange, hatüo ke ngoh kema toilingpu yopa. Hatüo ngai kema hei, hatüo ngai tangpam hei toilingpu kema. Hatüo ngohnang. Tüophei Kahwang jingne she, toilinglak-a, let us come from our comfort zone. Teman toloi meiye ngohpu, shotjing mepu, teman toloi meiye nyoi, teman toloi meiye nyoipu, nyoi mepu, teman ngaiye, toilinglak pong. Paul-e, Timothy, teman Timothy te ipu ke, I have fight a good fight. Taowa yong mei hokyangki, taowa taipu ken leng moyangki, hüyange, hatüo khakshupupa, shaoshao, hatüo taowa tanang she, teman-o hatüo toilinglak tanang she, nganang. Isaiah chapter 65, verse 13 me teman-e ngenang. Therefore, this is what the sovereign Lord says, "My servant will eat, but you will go hungry. My servant will drink, but you will go thirsty. My servant will sing out of joy of their heart, but you will cry out of anguish heart and wail in brokenness of spirit." Kahwang te yemeng kema, Kahwang te üting yelak kema, Kahwang jingne shaoshiye, Kahwang jingne she phana pha, Kahwang jingne she toimei linglak jingne she yenangpu, yeling kema, hatüo teman-e tei tüolak kan hatüo nang, Kahwang shaoshanpalan-a, toloi meiye hahlak, hüyangpoi teman shaoshi. Kahwang shaoshanpa-a yong meiye yinglak, hüyangpoi teman-a yenglilak. Kahwang shaoshanpa yonge mongmeipu phei minyong pha tingwün ne yengloklak, hüyangpoi teman-a mongshangpu phei, mongmengpu phei, teman shaolak. Hatüo teman-e ngohnang. Tüokhei, Konyak shaoshanlak jingne she, hüyange hatüo Christian pu mei, hatüo Christian pungao mei, jalon-e tamlak jingne she, teman pumeinok-o wongnang mei ngohnang. Hongnyihpu hat me, Tizit Town pumeinok, Tizit Town pumeinok-e, Indo-Bhutan Mission Field, pastor nok ja peilam, pandemic hipak me, Tizit Town pumeinok, yashan tepu. Konyak pumeinok-o yeling shi, jeji, mapu lingnang, mapu lingnang, teman pumeinok-o. Hüyange min ngohlak jingne petpu yeji. Pangjam hipak me, hinghao tüolak jingne she petpu yeji. Hüyangpoi, Kahwang ahngching ja ngohlak jingne she, Kahwang pungao mei ja ngohlak jingne she, teman pumeinok-o yong wongnang tamlak. Yong meiye Kahwang pungao mei ja ngohlak tamlak jingne she, teman-o mang tamlak. Tüokhei, kane taipu pumeinok kahtalan. Kei, Kahwang shaoshanlak jingne she, teman yalak. Teman toloi meiye shotpu, teman toloi meiye ngohpu, hatüo nyoi mepu ngaiha, hüyange Kahwang shaoshanlak jingne she, teman-e iye Kahwang saki phalak jingne she, teman-a ngang ha-o she, Kahwang ngao me yaphan yange, hatüo ke ngaonang, Kahwange teman te moiman japa. Teman phei nyupa kaiye, Teman Kahwang müktishiwa hymn, Konyak hymn yepu 308, 308, mongmeipu ngao jeng-a tüo she yu peinang. Kohima Bumeinok me shaoshan ngohpu jingne teman Kohima Bumeinok te üjao nok yanglak jingne she namno tanpha she tongpu kih-e, toishao lili me yongmei namno-e tamyangki, Kahwang mepu tem ngoiye. Nyuma woiyange, deaconlan, hatüolan-e yongmei, nyak yonge toile lingki, sheyange, Bumeinok panghalan numan-e yoppu ngao mo, üjing toishao, üjing hanghe yo numan, Bumeinok toishao jingne she teinange numan yongmei yop tampu kaiye hatüo toishao ja ja she, yongmei shoyangki hatüo mongmei ngao jai tamnang. Mongmei pei she ngao sha mei ipu, shepon tumi-a, mongle jeng-a papu ki nang pha, tüopu ja ye, hatüo jeng-a, la ye she, iman mi, iman mi, iman mi, tüokhei ma hatüo, moilan hatüo lak, yeying pei ye tai, lak, waja, mong ye meng, tai pei she hatüo, lak, ye lu to, sha teman, yep sho mong ye ma, jam ye yong. Toi-a yong linglak jingne nang-a tan-a tao, nang wangngai üshei te yetipoi. Üjing hapu toi me nang-a mongpha ngoiya. Nang-o chingnyoi wangngai tamtüoh. Nang-o chingnyoi wangngai tamtüoh. Nang-o chingnyoi wangngai tamtüoh. Üjai mepulan-e ngelak jingne nang wangngai. Nang-o chingnyoi wangngai tamtüoh. Ütang me ngohpu wangphang nang-e wangngai tamtüoh. Nang meipu shaha tei-e tang-o. Nang hün kaiye mongmengpu mongjang wangngai tamtüoh. Nang-o chingnyoi wangngai tamtüoh. Nang-o chingnyoi wangngai tamtüoh. Nang-o chingnyoi wangngai tamtüoh. Üjai mepulan-e ngelak jingne nang wangngai. Nang-o chingnyoi wangngai tamtüoh. Nang ngohpu nyoi me ütam linglak jingne ngohlak, nang te ngaipu wanghi wangngai ki. Nang yak kaiye üyin ha yengan tamne-o. Nang-o chingnyoi wangngai tamtüoh. Nang-o chingnyoi wangngai tamtüoh. Nang-o chingnyoi wangngai tamtüoh. Üjai mepulan-e ngelak jingne nang wangngai. Nang-o chingnyoi wangngai tamtüoh. Toishao peinang, japa hat meli, teman jun tailak, Bumeinok te tailak, hatüo ki jam kiro tamnang. 14 to 21, Taitam woilak pa Jaiman Song, yoppu woilak Jainao Mankai, pem loklak Nyala Teni, konyolak pa Jai Mankai. Ushers sheyange, tüo yopnok namnolak jingne she teman phei in charge pa Jai Tungne, pa Jai Mankai, Yoima Tangam, Yoima Nuni, she hatüowa. Teman toishao ükhong yop yange, yoplak ngao ne tao, jingne hatüo ke, teman yoplak wongpe hatüopa toishao yong me shotam te toishao Kahwang te ha. Ni shingpa me. Sha ipu hatüo taitam yong me shotlak jingne she hatüopa taitam me, toishao men ünyang wanang iman mo, yong yong ye, ngaiyahlak jingne she. Hatüo men hanpulan, men tenpulan, hatüo jingne she yoplak she ya. Hatpa pu me teman linglak toishao, hatüo ni jing she, teman jam showa, teman te yong sholak jingne she yongpa. Wange ngoipu Jaowa, wangdang yin Kahwang, nangte yelakpe minyong phanang. Teman pu palan-a, phao nyu yingjong me, ingning shang mepu yaphan ja ngohyangki. Hüyangpoi nang pungao mei ya peipu kaiye, teman toloi meiye, konnyüo malaipu, ünu üwong te, chingnyu chingha te, ngoiye peipu jingne she, tenyih teman wang ngoiye ngohnang, nangte yelakpe minyong phanang. Shaoshipu nang-a, üpu palan-a haopu yang, shinyüopulan-a iman-e haopu yang, tenyih teman-e hanghi linglak shi, Kahwang nang jingne she, teman mük epha, hüyange Kahwang nange teman nang pha, Kahwang nange teman jon pha, nang pungao mei, kahtoknyu te saki pha oklak jingne she, tenyih Kahwang nange teman jon pha, hüyange teman-e teman üyin phalak phanang. Yoiyoi pei shupu yaphan me, hanghipa hingao ngoh yapei, hatüo me, nang meipu jeng iye, nang saki pha oklak jingne she, Kahwang nange teman üyin, hatüopa pumeinok nange jon pha oklak she. Nang ngao jaiyange yoiyoi nok te yanne, yanne taiyapu nang teman te pongpa, hat mong me, nani mong me, yoiyoi wongpong she jingne she, yang tong, yoiyoi mong wante, nang teman yelakpe nang ngoikülak hatnyoi te Jesu jeng teman iman i. Kahwang nang yeha jao teman me Jesu jeng nang yelakpe nang iman i she. Jesu min me yopnang tolan la she yuan. Moilan te Kahwang moiman.